agus tá cúpla míle dáilta ó Gaelscoil na timpeall na tíre bailithe le céile agus tá muid anseo le cloisteáil faoin na Teirgeanmh Eolaíochta atá déanta acu. Johnskin of a rinne sibiniu. Canis a fegin scihan her sa dercanis. Agus inis dom conas go bhfuil scihan lethar ná aon rud eáil sa dercanis. Sin siad mácáilíocht. Rinne muid an cean an céhhuii bhfuil muid an Humpty Dumpty a sábháil ó hit sem ar an urlar. Conas go raibrí sib sin amach Rina. The céad cean just rinne muid ó leis hain. Agus ar bhrisé? Yeah, bhrisé. So ní raibh sib an Humpty Dumpty a hábháil an uair sin. Ceir faoi ibar a cethir nó cúig? Rinne muid bubble wrap in ibar a cethir agus ar bhrisé? Níor bhris. Níor bhrisé? Céin Teirgeanmh Eolaíochta ar rinne sib? Rinne muid Teirgeanmh faoi an bhfuil an chunker a leabhair muid gidí plandi a bhfuil sé chuna bheith an tro a fásaíonn siad. Agus an bhfuil sé fear? Tá sé fear. Tá sé fear. Céad ar rinne sib don Johnskinmh? Formad trí plandi ar an rud céine agus curmudí de busca agus curmud 100 millilitr de isca an ag an am céine gach lá agus caintmud rudí jazz gotí ceann le haid 5 nóid agus rudí nachfuil jazz gotí ceann eile le haid 5 nóid freisin ach bhí an ceann eile nach gurmud aon rud leis. So cé an rud is fearr siomh faoin Bleaist Eolaíochta? Ceapam mar rud is fear ná na stáisiún galir mar bhí siad an má agus buin méid teithna fás fecinn agus feallam ábhú. Tá go leor cluichí tú an súgra agus tá sé go maith. Na cluichí agus na stáisiún ómhóra agus an saoirseachtas le bheith an siúltaín go látainn. Rinne muid céir atá níos fearr rudí saor nó rudí déir. Bia? Agus rudí áonn tú sa siopa mar líródí pelle, rinne muid gansaí pelle agus buidéil agus chocolate.